asak hkrung ai ma, hpung jaw sa ai ma, kyang lai lan sawm htap ai ma, hpung jaw sa ai ma, Karai kaw kyu hpyi ai ma, hpung jaw sa ai ma, chyeju hpring ai ma. Karai Kasang a chyeju hpe shakawn nga ai law. Kanu kawa hte buga hpung jawng mahkri shan ai lam hte seng nna, myit sharawt lat jet hpe tsun lu na matu ahkaw ahkang hpe jaw ya ai. Hkristan hpaji dap hkawn, ningbaw ningla ni yawng hpe nachying wa chyeju dum nga ai law. Kanu kawa hte buga hpung jawng mahkri shan ai lam. Kanu kawa hte buga hpung jawng mahkri shan ai lam gaw, kaja ai Hkristan hpaji shingni hpe shapra ya nna, ngang kang ai buga hpung hpe grau nna ngang kang ai de du wa lu na matu rai nga ma ai re. Laban hpung jawng gaw Hkristan hpaji a ka-ang madung rai nga ai. Kanu kawa ni gaw yawng a shawng na sara sara num ni rai nna, hpung jawng sara sara num ni gaw shinggan kaw nna jahkum tsup ya ai ni, atsam ningja hpe matut nna shajat ya ai ni rai nga ai. Tara Jahprang laika daw kaba 6 kaji 4 kaw nna e 9 hpe e yu dat yu ai shaloi e, Israela ni a kanu kawa ni gaw makam masham hpe dum nta kaw nna nan hkrak hkam la lu hkra sharin achyin ya lam hpe mu mada lu ai re ai. Karai Kasang Yehowa gaw shi chyu sha Yehowa rai nga ai. Shi hpe chyu sha myit masin, kraw lawang, n-gun lagaw mahkra hte tsawra na matu, kanu kawa ni hku nna dum nta kaw nna nan hkrak sharin achyin ya lam rai nga ma ai re. Dai hpe yu ai shaloi, dum nta gaw hpung jawng rai nna, kanu kawa ni gaw hpung jawng sara sara num ni rai nga ma ai re ai. Tara Jahprang laika hta ning nga na tsun da ai hte maren, ya dai ni anhte kanu kawa ni yawng mung, makam kri jung ai ni tai nna, anhte a kashu kasha ni langai hpa hpe e makam kri jung hkra, atsawm sha ahkying aten hpe la shara n lata ai sha, galoi mung tut e sharin achyin len shalai ya ra ai ni rai nga ga ai re ai. Dai majaw, kanu kawa hte buga hpung jawng gaw hka hte nga zawn, matut n di mahkri shawn ra nga ga ai law. Kanu kawa hte buga hpung jawng mahkri shawn ai lam hte seng nna, ga baw kaji masum hku nna hkyen lajang da ai re. Kanu kawa hte buga hpung jawng komiti ni a mahkri shawn ai lam. Kanu kawa hte buga hpung jawng komiti ni mahkri shawn nna jawm gaw gap ai lam gaw, ngang grin ai hte rawt jat galu kaba wa lu na matu, daw hpum daw nu tai, karum pawn ba madi shadaw ai lam galaw ra nga ga ai re ai. Ya, kanu kawa hte buga hpung jawng komiti ni hku nna galaw ya mai ai lam ni hta, langai, buga hpung jawng komiti hta kanu kawa malai hku nna e, gawng malai hku nna shang lawm shangun na lam. Buga hpung jawng komiti ni hte sharin achyin hkam la nga ai jawng na ni a kanu kawa ni, sharin ya nga ai jawng sharin sha lang na ni hku nna, atsawm sha hkum tsup na bawng ban ai lam galaw mai nga ai. Mali hku nna sharin ya na lesson ni hpe atsawm sha jahkum jahkrup nna galaw nhtawm, sara lang, jawng ma lang, laika buk byin hkra galaw nhtawm, galaw ya na lam ni rai nga ai. Ta hpaji ni hpe e jahkum tsup ya shaloi mung, anhte kanu kawa ni nan mung shang lawm nna ta hpaji ni hpe galaw jahkum tsup ya lam ni hpe e byin tai hkra, hpung jawng komiti hku na woi awn ya na lam. Kanu kawa ni hpe e hpaji jaw ai, ningmu jahpaw ya lam ni hpe woi galaw na lam. Hpung jawng a matu alu woi tam na lam. Hpung jawng hpe sharin achyin ya nga ai sara sha num ni hpe shata shagu shata kumhpa jaw ya na lam. Hpung jawng hta e galaw ai magam bungli mahkra hpe e, buga hpung de e shana nna atsawm sha jahkum jahkrup nna galaw sa wa na lam ni rai nga ai. Nambat lahkawng hku nna, kanu kawa hte buga hpung jawng, sara sha num ni mahkri shawn ai lam. Kanu kawa hte buga hpung jawng mahkri shawn ai lam gaw, sharin hkam la ai ni grau nna, tang du hkra sharin achyin hkam la na matu rai nga ai. Hpung jawng sara sha num ni a lam hpe e yu dat yu ai shaloi e, hpung jawng sha num ni gaw, bat ni hta e nayi 3000 mi, laning ni tup hta e 3000, 52, hkying rai, 53 sha lu ai. Ngam nga ai ahkying aten mahkra gaw, kanu, kawa, nta masha ni, manaw manang ni, jawng sara sha num ni hte hkrum tsup ai aten rai nga ai. Grau nna kanu kawa ni gaw ahkying aten law dik lu ai ni rai nga ai. Dai hpe yu yang, anhte kanu kawa ni hte buga hpung jawng kaw na sara sha num ni atsawm sha mahkri shawn nna, sharin hkam la ai ni langai hpra hpe e, tengman ai tsawra myit hte jawm sharin achyin gaw gap pawn ba dat na matu, anhte yawng a lit rai nga hpe mu da lu ai. Kanu kawa hte buga hpung jawng sara sha ni jawm galaw na ai lam ni gaw, hpung jawng sara sha num ni gaw, tinang sharin achyin ya nga ai jawng ma ni langai hpra lam hpe atsawm sha chye hkra hkaja nna sharin ya ai lam gaw tang du dik ai lam rai nga ai. Matut nna tinang a ma ni hpe e, anhte ni gaw ahkyak la nna, jawng sa man ai, n man ai, aten dep du ai kun, sharin achyin ya ahkying aten hta myit lawm ai hte e, hkan madat hkan hkaja nga ai kun, rat jat ai lam gaw nga ai, n nga ai, ngu ai ndai lam ni hpe mung masam maram chye ai lam nga ra na ga ai. Matut nna e, anhte a ma ni a rawt jat galu kaba wa ai lam, shing n rai ning ra ai lam ni hpe, kanu kawa ni hpe laika shadu ai lam, laika buk galaw nna, shadu ya ai lam ni hpe mai galaw nga ga ai re. Tinang nan sharin achyin ya ai lesson gaw, ma ni hte manu htap htup nga ai kun, ngu ai lam ni hpe mung shat lai lai nna, matut nna grau hkrak hkra sharin achyin ya na matu, anhte ni a lit rai nga ai law. Anhte sharin achyin ya nga ai jawng ma ni a dum nta de sa du kawan katsan, kanawn mazum, jahkrum jahkrup ai lam ni hte, ma ni machyi makaw hkungga ai ahkying aten, yak hkak hkungga nga ai ahkying aten ni hta e, anhte ni sa nna n-gun jaw re lam ni, anhte ni galaw mai nga ga ai. Bat shagu na sharin achyin ya ai lam yan ni hpe mung, kanu kawa ni hku na atsawm sha hkap san la, bawng ban, shaman shakyang ya ai lam ni galaw ya mai nga ga ai. Ta hpaji ni hpe e, anhte a kanu kawa ni hpe e bai shadu shangun dat ai shaloi mung, anhte kanu kawa ni gaw, ndai ta hpaji ni hpe yu re na ai ahkyak la nhtawm, atsawm sha masat masa galaw ai, shakawn shagrau ai lam hpe galaw nhtawm, bai grau hkrak hkra woi shaman sa wa shaloi gaw, ma ni a rawt jat galu kaba wa lam hta grau nna tang du wa lu na lam rai nga ai. Kanu kawa ni hte sara sha num ni hkrum tsup wang ban ai lam, matut na kanu kawa ni hte sara sha num ni hkrum rai nna, kyu hpyi n-gun lagaw la nhtawm, hpung jawng a rawt jat galu kaba wa lam, ma ni a chye chyang kumhpa na ra lam hta, grau nna byin tai awng dang hkra, kyu jat ja wa, kyu jawm hti na matu, grai ahkyak nyam li ai. Online lu ai buga mare kahtawng ni hku nna, tinang sharin ang ai kaw na, jawng ma ni a kanu kawa ni hte grup hpaw da nna, sharin achyin ya dat ai lam ni hpe kanu kawa ni hpe bai sa ya, kanu kawa ni hku nna ndai lam ni hpe bai hkaja nna, ndai ma ni hpe grau nna, kumhkra bai shaman shadang ya dat ai shaloi, grau nna awng dang ai de du wa na lam rai nga ai. Masum hku nna kanu kawa ni buga hpung hta shang lawm ai lam, kanu kawa ni gaw buga hpung rawt jat galu kaba wa ai lam hta, myit lawm, hkum lawm, myit madu jung ai hte, shingdu kaw nna ngang ngang tsap ya ai lam gaw, ahkyak madung rai nga mi ai law. Buga hpung hta e shang lawm nga ai lam ni gaw, anhte a buga hpung jawng lani hte ni grau grau nna prat madang hta hkan nna rawt jat galu kaba sa wa ai lam hta, anhte kanu kawa ni na myit lawm hkum lawm ai hte, karum shingdaw ai lam, ahkying aten hku nna, ja gumhpraw hku nna, hpaji jaw ai hku nna, shang lawm mai nga ga ai law. Matut nna anhte kanu kawa ni, tinang a kashu kasha ni hpe, hpung jawng de du hkra, atsawm sha lam madun nna shadu ya na lam hte, hpung jawng kaw du ai shaloi mung, myit lawm hkum lawm ai hte hkaja nga la nga ai kun? Jawng de e man man gaw du nga ai kun? Rawt jat ai lam, galai shai ai lam nga ai kun, ngu ai hpe, anhte kanu kawa ni na atsawm sha sawk sagawn hkaja ai lam nga ra nga ga ai. Kalang lang anhte kanu kawa ni gaw hpung jawng sa dat jang ram sai ngu nna sha anhte ni myit da nga ga ai, n rai nga ai. Kanu kawa hte sara sarama ni mahkri shan ai kata kaw ma ni rawt jat galu kaba wa na matu, grai ahkyak nga li ai re ai. Matut na anhte a ma ni hpe sharin achyin ya nga ai, sara sha num ni hpe masat nhtoi zawn re ai ahkying aten hta, ma ni hpe nan jahkrum jahkrup nna, kumhpa ni hpe shagrau ai lam galaw mai nga ai. Ga chyawm, Hkrismat shaning nna shangai nhtoi zawn re ni gaw mai jaw mai nga re. Anhte a ma ni hpe sharin ya nga sara sarama ni a nga ai dum nta ni hta anhte ni sa kawan katsan ai lam, hkrum shaga ai lam ni hpe yu re na, gara hku nna sara sarama ni hpe mung anhte ni karum madi shaw mai nga ai, ngu ai lam ni hpe e yu nna, jahkum shatsup nna e, anhte ni jawm gaw gap sa wa shaloi, grai awng dang ai de du wa na lam rai nga ai. Ga hpungdim hku nna, ndai zawn, kanu kawa hte buga hpung jawng hkrak sha mahkri shawn nna, lahkrit ra ra myit hkrum mang rum ai hte jawm galaw gaw gap sa wa ai shaloi, anhte a buga hpung jawng kaw nna, ma ni gaw wenyi makam sham lam, hkumhkrang, arawn alai, myit masin, shinggyim kanawn mazum lam hte machye machyang lam hta zet tsang kunghpan galu kaba wa na re. Shaloi anhte a dum nta kaw nna, anhte a buga hpung jawng kaw nna, Karai Kasang hpe hkrak sha hkap la kamsham ai, makam kri jung ai, yawng hpe rap ra ai tsawra myit hte e, chye woi awn zinlum ai, kamhpa ging ai, ningbaw ningla kaja ni law law paw pru wa na re. Hpaji mu nu ni law law paw pru wa nna, dai ni anhte a buga mare, ginwang KBC sha n-ga, mungkan hpe daw jau sa wa lu ai ningbaw ningla ni, mungkan hpe e nhtoi hte e rau sha woi awn ningshawng ai ni, Karai Kasang a lam hpe e pra pra mu hkra, htawng madun lu ai ni, tai sa wa lu na re, ngu na tsun let, hpungdim dat ai re. Yawng hpe grai chyeju kaba sai, yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga law.